Bien-aimés frères et sœurs dans le Seigneur, peuple racheté par le sang précieux de Jésus-Christ, je vous salue en ce matin béni, dans la paix et la joie de notre Sauveur. Aujourd'hui, nous nous retrouvons pour une prière particulière, une prière qui touche deux dimensions essentielles de notre vie chrétienne, la protection divine et la force spirituelle. Pourquoi avons-nous besoin de protection divine? Parce que la vie est un champ de bataille. Chaque jour, nous faisons face à des dangers visibles et invisibles, à des pièges de l'ennemi, à des attaques spirituelles, à des circonstances imprévues. Mais la bonne nouvelle, c'est que nous ne sommes pas seuls. Notre Dieu est un refuge, un bouclier, une forteresse. Le psaume 91 nous dit « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant ». Pourquoi avons-nous besoin de force spirituelle? Parce que même quand le corps est en sécurité, l'âme peut se fatiguer, l'esprit peut s'affaiblir. Nous avons besoin d'une force qui ne vient pas de nous, mais qui vient de Dieu. Éphésiens 6,10 nous exhorte « Fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante ». Alors ce matin, nous allons lever nos voix, unir nos cœurs et élever une prière de foi. Nous allons demander au Seigneur de nous couvrir de son manteau de protection et de nous remplir de la puissance de son Esprit Saint. Nous allons proclamer que cette journée est placée sous le sang de l'agneau et que nous marcherons avec la force spirituelle nécessaire pour vaincre les tentations, les épreuves et les défis. Bien-aimés, préparez vos cœurs. Laissez vos distractions de côté. Élevez vos pensées vers Dieu. Car ensemble, nous allons prier une prière du matin de protection et de force. Une prière qui ne laissera personne repartir comme il est venu. Seigneur Tout-Puissant, Père éternel, Dieu d'amour et de puissance, en ce matin nous venons à toi avec des cœurs remplis de gratitude. Merci Seigneur pour le souffle de vie que tu nous accordes encore aujourd'hui. Merci pour la nuit écoulée où tu nous as gardés. Merci pour cette nouvelle journée, une page blanche que nous voulons remplir de louanges, de fidélité et de victoire. Seigneur, nous venons nous placer sous ton abri, car nous savons que sans toi, nous sommes vulnérables, mais avec toi, nous sommes invincibles. Nous proclamons ce matin que tu es notre refuge, tu es notre forteresse, tu es notre bouclier, tu es notre défenseur. Seigneur, couvre-nous du sang précieux de Jésus-Christ. Mets une muraille de feu autour de nous et de nos familles. Écarte de notre chemin tout accident, tout piège, toute embuscade de l'ennemi. Seigneur, protège nos entrées et nos sorties. Protège nos enfants à l'école. Protège nos pas dans les rues. Protège nos foyers dans la nuit. Que ton ange campe autour de nous et nous délivre. Seigneur, nous t'élevons aussi notre esprit, car nous savons que les combats les plus dangereux ne sont pas toujours extérieurs, mais intérieurs. Alors, Seigneur, ce matin, revêt-nous de ta force spirituelle. Donne-nous le courage d'affronter les épreuves, la persévérance dans la prière, la sagesse dans nos décisions, la fermeté dans la foi. Seigneur, rends nos esprits forts contre la tentation, forts contre le découragement, forts contre la peur. Seigneur, nous venons prendre autorité en ton nom. Nous déclarons que toute arme forgée contre nous est détruite. Toute langue qui s'élève contre nous en justice est condamnée. Nous proclamons que le diable n'a aucun pouvoir sur nos vies, car nous sommes cachés en Christ. Seigneur, donne-nous de marcher aujourd'hui dans la victoire, non comme des vaincus, mais comme des enfants plus que vainqueurs par Jésus-Christ. Seigneur, donne-nous de porter l'armure spirituelle. Mets sur nos têtes le casque du salut. Mets sur nos cœurs la cuirasse de la justice. Mets sur nos hanches la ceinture de la vérité. Mets dans nos mains le bouclier de la foi pour éteindre tous les traits enflammés de l'ennemi. Mets dans nos bouches l'épée de l'esprit, qui est ta parole. Mets à nos pieds les sandales du zèle pour annoncer l'évangile de paix. Seigneur, arme-nous puissamment pour ce jour. Seigneur, bénis nos familles. Protège nos foyers de toute division, de toute attaque. Couvre nos enfants, garde nos jeunes, fortifie nos couples, console nos anciens. Que ton sang précieux soit comme une marque sur le seuil de nos maisons, afin que rien de mal ne puisse franchir nos portes. Seigneur, bénis notre travail, nos études, nos projets. Mets ta main sur nos affaires, mets ta sagesse dans nos décisions. Protège nos efforts contre le gaspillage, contre les vols, contre les pertes. Seigneur, donne-nous la réussite dans ce que nous entreprenons et garde nos cœurs dans l'humilité pour reconnaître que tout vient de toi. Seigneur, bénis ton Église. Oui, Seigneur, nous savons que ton Église n'est pas seulement un bâtiment de pierre ou de bois, mais qu'elle est ton corps vivant, formé de millions d'hommes, de femmes et d'enfants, répandus dans toutes les nations. Seigneur,
Regarde chaque assemblée qui s'élève ce matin dans la louange, chaque fidèle qui plie les genoux pour t'adorer, chaque cœur assoiffé qui lève les mains vers toi. Seigneur, fais pleuvoir ton esprit sur ton Église comme une pluie rafraîchissante sur une terre desséchée. Protège tes serviteurs, Seigneur, ceux qui prêchent, ceux qui enseignent, ceux qui évangélisent, ceux qui visitent les malades, ceux qui accompagnent les familles en difficulté. Seigneur, mets une muraille de feu autour d'eux. Ne permets pas que leurs mains faiblissent, ni que leur cœur se décourage. Seigneur, quand l'ennemi s'élève comme un fleuve contre eux, élève un étendard de victoire. Donne-leur des paroles de feu, une foi inébranlable et une joie indestructible. Fortifie tes pasteurs, Seigneur. Ils portent tant de fardeaux. Ils pleurent parfois en silence pour leurs brebis. Ils luttent contre l'indifférence du monde et contre les attaques du malin. Seigneur, renouvelle leurs forces comme l'aigle renouvelle son plumage. Donne-leur des nuits de repos malgré le poids de la charge. Donne-leur des visions claires de ton plan. Donne-leur des cœurs brûlants de passion pour ton royaume. Remplis de courage tes missionnaires, Seigneur. Ils quittent leur famille, leur terre, leur confort pour aller annoncer Jésus là où il n'est pas connu. Ils marchent dans des pays hostiles. Ils apprennent des langues nouvelles. Ils affrontent des cultures différentes. Seigneur, couvre-les de ta main puissante. Fais d'eux des flambeaux de lumière. Ouvre devant eux les portes des villages, des villes, des nations. Que leurs paroles soient accompagnées de signes et de miracles. Qu'ils soient toujours remplis de l'amour qui brise les murs et rapproche les cœurs. Seigneur, garde l'Église dans la vérité. Dans ce monde où l'erreur se déguise en lumière, où le mensonge se fait passer pour la sagesse, garde ton Église attachée à la pureté de l'Évangile. Éloigne-la des compromis, garde-la de l'orgueil, protège-la de l'apostasie. Seigneur, que la parole prêchée reste toujours vivante, inspirée, tranchante, pénétrante comme une épée à double tranchant. Seigneur, garde ton Église dans l'unité. Là où l'ennemi veut semer la division, mets ton amour. Là où il y a des rivalités, mets la réconciliation. Là où il y a la jalousie, mets la fraternité. Seigneur, fais que ton Église soit une seule famille, un seul corps, un seul peuple, unis par un seul esprit, marchant ensemble vers un seul but, la gloire de ton nom. Seigneur, garde ton Église dans la sainteté. Dans un monde qui normalise le péché, fais que ton Église demeure pure. Sanctifie ton peuple, lave-le de tout compromis, remplis-le de ton feu. Que tes enfants brillent comme des étoiles dans la nuit, qu'ils soient sel de la terre et lumière du monde, témoins fidèles de l'Évangile. Fais de ton Église une lumière qui brille dans les ténèbres. Qu'elle soit un refuge pour les âmes fatiguées, un lieu où les malades trouvent la guérison, où les cœurs brisés trouvent consolation, où les opprimés trouvent délivrance. Seigneur, fais de ton Église une armée spirituelle victorieuse, qui se lève non pas avec des armes humaines, mais avec la puissance de l'Esprit Saint pour renverser les forteresses du diable et proclamer la victoire de la croix. Seigneur, bénis nos nations. Nous t'élevons les peuples, nous t'élevons les dirigeants, nous t'élevons les terres. Mets ta main sur nos autorités, Seigneur. Inspire-les à gouverner avec justice, vérité et compassion. Brise l'esprit de corruption, d'injustice, de manipulation. Seigneur, fais naître dans nos nations des leaders remplis de sagesse, des hommes et des femmes qui craignent ton nom. Protège nos terres, Seigneur. Bénis nos récoltes, garde nos campagnes, fais tomber la pluie en son temps, éloigne la sécheresse, arrête les tempêtes destructrices. Seigneur, garde nos villes de la violence, garde nos campagnes de la pauvreté, garde nos familles de la peur. Seigneur, garde nos peuples, mets fin aux guerres, arrête les conflits, apaise les tensions. Seigneur, sèche les larmes des réfugiés, console les orphelins, relève les veuves. Mets ton manteau de paix sur nos nations. Fais d'elles des lieux où la justice coule comme un fleuve et où la vérité éclaire les décisions. Seigneur, nous déclarons ce matin que cette journée est sous ton contrôle. Oui, Seigneur, nous proclamons que rien ne peut nous surprendre, car tout est entre tes mains. Aucun mal ne nous atteindra, car tu es notre bouclier. Aucune épreuve ne nous brisera, car tu es notre force. Aucune tentation ne nous renversera, car ton esprit nous garde. Seigneur, nous marchons aujourd'hui avec assurance, car tu marches devant nous comme le bon berger. Merci Seigneur pour la protection que tu nous accordes. Même quand nous ne voyons pas, tu combats pour nous. Merci pour les anges que tu envoies autour de nous. Merci pour le sang de Jésus qui nous couvre. Merci pour les victoires invisibles que tu as déjà remportées à notre place. Merci pour la force que tu nous donnes. Seigneur,
Dans nos faiblesses, tu es notre vigueur. Dans nos découragements, tu es notre espoir. Dans nos fatigues, tu es notre repos. Merci pour la force de prier, la force de croire, la force d'avancer malgré les vents contraires. Merci pour la paix qui nous accompagne. Une paix qui ne dépend pas des circonstances. Une paix que le monde ne peut ni donner ni enlever. Merci pour cette paix qui garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Merci pour la victoire que tu as déjà préparée. Nous ne marchons pas vers l'inconnu. Nous marchons vers une destinée déjà assurée. Merci Seigneur, car tu as dit « Je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Alors Seigneur, nous levons nos voix avec foi et nous proclamons « Cette journée est bénie, cette journée est protégée, cette journée est remplie de ta présence. » Et ensemble, peuple de Dieu, nous déclarons avec assurance « Amen, Amen et Amen. »